Itulah mana ada penyakit semua sendiri. Kak Diri. Aku masih biasa. Ayo, karena mu nih. Ayo, nih. Kakak, ayo cepetan. Ayo cepetan. Ini aku pulang itu bukan apa gara-gara kali nih. Hah? Besok saya ngambil kamera gue di Solo, gue masak aja kali. Siapa kayak di prank? Tapi gue agak heran, bagi darahnya, darahnya kasar pantangan. Bapaknya sana aja, kan dia bilang, emang itu yang nama gue WhatsApp, I love prank. Gue bilang, I love prank, gue takut. Semuanya pada turun nih dulu. Ada cicing gitu. Heran Didi. Lu tanggung jawab itu dulu lo. Nggak tahu. Iya. Kira apaan ini katanya? Nih, obat kuat katanya. Namanya obat darah. Enggak. Tadi dia yang tiba-tiba bilang, katanya, Pak, periksa katanya. Takut-takutin Didi lagi lihat panik ada Didi sayang nggak katanya. Tapi ternyata iya. Tahu yang lebih yang sayangnya juga siapa? Nih sayang nih sayang mati. Gua pengen tahu, gua pengen tayangan tadi siapa sih yang panik yang siapa sih yang panik khawatir sama gua, peduli sama gua siapa tadi? Ini Bilen. Dia pura-pura doang. Tadi mah gua tahu dia mah. Kalau gua enggak, yang sayang sama lo mbok udah. Ambil air, selekin kupe. Ambil air gemeteran. Dia mah bukan khawatir, takut apa? Gua kayak siapa? Tadi sudah dari atas lagi. Sadar. Sadar. Ini. Repot pas ngangkat gua. Satu lah. Ayo, katanya gua ngeliat Dede lawan tadi. Kursinya gua potong. Sini dong. Sini, ayo. Sini. Apa dulu? Sumber prank paniknya. Gue pas balik rasa kursi bunga tuh. Wah, bocahnya Baldi ngeprank siapa nggak nih? Dede dan teman-temannya. Oke, bila jatuh diangkat sini gue liat kamera mulu. Gimana? Kan gue ngeliat Baldi. Gue dia ngeliat kamera. Kamera. Kalau tiga udah tahu berarti. Tahu kalau satu berdua. I love prank. Di situ ada kamera satu. Tadi coba busuk anjir untuk sobat lo. Dia gimana dia? Kenapa diem aja?
Ini nggak peduli nih. Ini nggak ada peduli. Ini kenapa ini kok bisa gini? Mau cepat jadi prank. Nggak lucu ya. Jadinya kan? Tahu lah. Tahu lah. Pernah makan ini. Makan vitamin nggak pernah sakit ya. Oke tahu. Enggak, momennya kita pas ini. Aku dari sini ya. Ini serius nih. Aku tahu dari sini. Jatuhnya nggak sini. Langsung ke tengok. Oh kamera. Awal nggak sampai ke sini. Enggak, yang lucu tadi. Enggak, yang lucu gua kasih 2 pil kan. Oh, enggak merah-merah kok. Gua ambil lagi 3. Ini lo makan 5 tuh. Baru berdarah. Masih banyak. Hah? Kaget tahu. Ini beneran. Oh, ini beneran. Pokoknya dari Cina aja. Hah? Iya. Tadi keluarnya. Iya. Sakit orang yang nggak mau disuruh ke rumah sakit, ya kan? Enggak, tadi Bang Beni sempat nunjuk. Bilang kenapa? Saya lupa. Maaf ya. Sempat lupa deh lah. Happy. Ya. Terbukti kan? Bener kan? Terbukti dong. Apanya terbukti? Peduli berarti. Dari Ini loh, Dedi. cuma ada lemon ya. Udah mulai sakit nggak gue main bola. Apa sih anjing gue bilang actingnya gitu kan. Jadi kan semuanya, jadi nggak enak gitu. Ya dulu gue abis Nami, malamnya gue main bola sama kayak Nami. Abis gue Nami gue main bola, itu kamera sama kan kamera 2, kamera lu. Kamera tadi? Iya. Lo di mana tadi? Enggak, tadi gue taruh sana. Lucu banget sih dia, sumpah ini cowok-cowok kok pada diem. Iya, tadi gue liat yang panik ya. Gue sih coba sama karaoke. Dia sih sosok panik dong sih. Sampai sekarang lihat awal pas topiknya kan sini kan. Pas pegang topik. Topik mah toko aja gitu. Habis itu keluar darah dan muncul pas kayak gitu ya. Terus pada diem. Mana air? Enggak dengar. Suara paling kecil. Gue sampai cari air. Lagi bisa. Gue sendiri kan cuma perhatiin airnya penuh apa enggak. Tiba-tiba pas lihat airnya dikit. Kok itu malah diminum airnya? Pecah aja minum. Ternyata sih kakak nggak ada yang minum. Udah, ini tanpa opening. Opening selain closing. Ada apa sih karena gue lihat tadi ya. Itu masih belum tadi. Gak ada pembukaan ini kan gak ada apapun. Prank jangan gitu. Lucu, sumpah. Lama gitu. Ya udah kan gue aja. Ya udah masih belum ya.
kamu yang tawa dia peduli sama saya. Kok kamu nangis? Gak bisa nangis. Ya udah, makasih ya. Saya nangis. Kasihan gitu. Iya. Dek.